Dubosora Mizoram Buddhist Association-or Jarul Dubosora branch-or president sahab idu, Dangu Biromoy babu idu. Te ecche mui tattun ei mondiro bela hoyekkan hoda aro parchar gurim. Te ikkunu mor question-an olode, te ecche do mondirot hi hoide Buddho Purnima pelela. Te nijo jagat, nijo madit edokke punyo ham guri parinei tor henjan lagilo, hottoman huji ole tui? Siyen do hobar hi age, senotte iyen do onek hi hoide bojor agedi amar je tor sobon elo, sei sobonan onek bojor hosto hosto guri garai, ei bojor je mondiran ami ittu song tuli tala ei guri garai. Protthombarot je ami ecche Buddho Purnima iyot Buddho pujo pelelong, senotte mor hobar moto jare hissu nei, sittun bara jare monor huji. Ikkine mondiran sarana ole jo atto hi hoide amar ekke ektal gurinei mondiro suk subide hi hoide adamot, nijo adamot mondir, nijo adamot soroman guri di parir ikkine. Senotte ektal jare oye huji, sittun bara huji obar nei ar. Hodagan suni gom lagilo. Te mui moddedi sunnonge olode amar first-e je mondirano nangan elo Rotno Buddho Vihar nange thoi de jeyon ama MBA president sahab dagi. Te ikkunu sunnonge ikkunu hi Sakkomuni nange bile hi convert oye, nangan change oye. Te se bisoye ekka guri judi khulasa guri didi amar viewers-uno idu. Sen olode ene oi, agedi Rotno gurinei nang elo. Sen karonan olode indikke jokke nahi ama idu ei jebe pottom MBA Central Committee olode ama idu ecchon. Te tara olode idukko 21 tarik December aro sidinne tara ekko Serbo Adam amar Gerasuri, Ledisora, Boroituli, Jarul Dosora, sini ekko temang dakkon di. Te temango maddhome ei mondir tulonar bepare alochona gora oye. Te se poredi mondirot te jokke temang gori garai thik olo. Te tar por jotpot gurinei 21 tarigot temang gora oye, 22 tarigottun dhurinei mondirbo jaran happon, jotpot gurinei argani gora jeye. Hintu mone gorong tara MBA-r, ene muiyo hi hoide MBA, se poredi olode more siyot loge loge MBA-r president Jarul Dosora branch-ot baneyon. Hintu muiyo je sokke se meeting-ot jorito thei no parong, no elung. Hintu uyo jo more president baneye jeyong, mui senotte tara idu ektal patto turu huji hoda janang. Te je more daittogan di jeyon. Te phone-di je janeyon bile indikke indikke, ami tara iye jane, iye baneye president, daitto mane palon guri paribe noi, te mui honge jukto pare, ja hok, chesta guri. Te se poredi mone gorong Mizoram Bhikkhu Sangho loi Mizoram Buddhist Association, tara di dagir moddedi ekka temang noi lobini mone gorong de ai. Te hittey mone gorong tara moddedi temang no jana, no tana, iye di. Te MBA president Dangu Rongomon babu, te ini ei, se temango nijosso te iye temang gocche di, manuchunore iye utsaho degi mondir tulibatte, ene ene mondiro dhumdham hi hoide ham soli jeyegoi. Te se poredi olode te ekkan je mondiro nangan didegoi di olode ami do hobor no pei, se mondiro nangan hi, ami se gurinei hoide mane mondiro nangan olode Rotno Buddho Vihar gurinei hojebo. Te signboard do baney di mone gorong, signboard tan olode te iye gurinei baney banai padey di. Te mui mone gorong olode MBA loi, MBA sutto tarar temang no elo nahi hijeni. Mui siyen ekka confusion-ot ami oyong. Te se poredi olode MBA, mane Mizoram Bhikkhu Sangho Association-ottun amar jokke mondirbo arambo guri hombi ai ham gari. Jokke ene ye jemon Vice President Bhante ecche, iye, Priyadarshi Bhante, te Anando Lok Bhante, te se bare aro hoyekjon ecchon. Sidinne olode ama mondirano nangan tara bojei di jeyon doi olode Sakkomuni Buddho Vihar gurinei. Ettur iyegan, te MBA bojei di jeyede olode Rotno Buddho Vihar. Hintu Mizoram Bhikkhu Sangho jeyede olode Sakkomuni Buddho Vihar gurinei. Te sen olode hittey nangan bodola jeye na hittey hi tara temang no eloni nahi sen olode ami jat gurinei hobor no pei. Te ami te MBA iyettun olode introduction donde amare nangan ijebe no bodollo. Hintu nangan ami do ar sen do amattun hono iye noi. Amattun sen nangan belai bottoman hedek noi honde. Te ijebe mondiran ami tuli amai huji nangan je iye odo sar. Mizoram Bhikkhu Sanghottun thoi don. Sakkumuni Buddho Vihar, ei Sakkumuni Buddho Vihar gurinei oi jebe ekku mane ijebe iye obo aro hi age. Ar ijebe singori nei. Oi je oi diye ijebe do tara punno degong. Mui mone gorong edo je Mizoram Bhikkhu Sangho hoidene tara through de olode nangan je thoi de pore bili mone gorong ami. Senotte tarayo nangan ui ekka na hi hi je dol noi, na hi dol noi bili mone gorong nangan sene tara iye gurinei thoi don je Sakkumuni Buddho Vihar mane toman nangan je dol oye, hono harap noi. Te sini sur mane hamani iye oi gelo goi. Te nangan doi hono osubide noi. Te olode haman doi. Je amar Buddho lor ekkan je mondir iye ucche, te iyot balokkani punyo hame paribong, sujug pelong iye guri. Bana bana se nangan doi hono osubide noi. Hoiton oye iye. Thik age, gom lagilo, dangu Biromoy da tottun se hodagan suninei. Te mui jidu sunilung to hodaloi, te mondiranor A to Z, mane starting hoite still idu song, mane tui do je involve ele, jorito ele hamani. Te kuno mondiran o, bihar o, hiyong o, jen ekkan hoda. Te se bisoyanet jettun olode iye starting hoide till now idu song. Mane hudukkun tenga poije horoj ola ba aro hedokke ham bagi age, hedokke mane tenga poije horoj obar age, se bisoye ekka judi ama viewers ho te aro goda iye guno sidu ekka jane de. Sen olode indikke amar je mondiran pottom olode amar tenga poije no elo na, karone onek bojor agedi ami chesta gocchi, hintu fund amar hissu no elo. Tate ami mondiran je tuli no pari. Te ei polat olode madamuk guri amar bekkun mui iye huji hoda janang amar dangu Genolal babu. Te olode ekke Jagondobosora Comprehensive School-ot headmaster age. Pottom olode te iye mukpatti onei oi. Main donor olode te amar ei mondiranot 1 lakh tenga pottom te nigilei di. Te sittun durinei mondiran ingiri ene se 1 lakh tenga bo loi ami harkani gocchei. Te se poredi olode amar Jyotismoy sir-e, teyo 10,000 tenga bol di se loge loge. Te aro hi adamot iye gocche di olode jokke nahi mondirbo ami argani guri, sokke job card baginei, jodokkani job card age Jagondobosora bidire, 1000, 1000, 1000 gurinei ami docche. Se gurinei ami fund collection gocche, se poredi olode amar desona hollo tulibette siyot ami protti job card baginei ami aro 500, 500, 500 tenga docche. Te se poredi olode aro ene je jidukko pare aro bol don, te Gerasurittun bol don, Dudisurattun bol don, te Boretolittun bol don, te Komlanogorottun bana Komlanogorottun 1,20,000-o ugure donation tulo oye, mane, iye gurinei, te amar do detail ani je age, iye, hintu ikkine do mui iyot degei no parongor, detail ani bekkani hoi no parongor, hintu te aro se barayo mondiran argani guribatte bana iye half post indikke gurinei, iye post iye guribatte bana mattor nei, jidukko mattor noi, jidukko sagori bola agon Jagondobosora adamottun, bekkune 5000, 5000, 5000 gurinei, ar jigun beton hom sigune 2500, 2500 gurinei don tenga. Te se gurinei mane te cement lakke amar, se cement ani judo gurinei ami jone ek bag pare, di bag pare, sani gurinei donation, iye, ami volunteer to gurinei, volunteer oyon. Te se gurinei etto song oi gelo goi. Ai ikkine olode amar mondiranor etto song haman onar olode amar 7 lakh-o ugure amar horoj jeyon doi. Bek iyegan mui iye bodi sabo sa poribo. 7 lakh-ottun je bej horoj jeyon, sen monot age, hintu hoi tenga, sen mui iye bodi sabo sele ta hor ni cash money. Te sini ami detail ani te poredi bek public-o iyettun ami je janei dibong. Amar hundi product expenditure oye, amar goda including bekkani ai, MBS, Bhikkhu Sangho, ei jana, tara, iyot gari bhara, MBA gari bhara, iye hoite mane indi ham, hobe. Te hamani bad aro, hamani olode local, sini olode beton sara gurinei hamani gocche hi hoide. Adam neguno bole, emon hi hoide Gerasuri, Bodisura, bol don di. Te senotte tara bole, ei adam neguno bole hamani olode tenga hine hoi. Indi olode bohut tenga bacchon. Bana ei material ani iyeni hinte hintu amar 7 lakh ugure horoj oyon. Ine Aro onek horoj obatte age, ekko mondiran je degor, sei pariba bere, ikkunu olode ama jana Buddho hatto tuli batte, se poredi olode bhikkhu gaj ekkan, sromono gaj ekkan. Te aro desona holo hono rokome do thik guri no pari, ikke bana salan dagi toye. Te baredi bo hosto obo, pani bej iye obo, senotte ami madam guri jiddur pari salan dagi toye. Office do edo guri no pari, cement o bag bego nei. Te aro undi aro bhante thebatte room mondiro not baj attach gurinei, bhante room ekko banei dir, aro sibe o jal gurinei sada no or. Gero bej salani age iyeni, dalai do dei, aro pej gorana bagi age. Balokkani ama ham bagi age. Te ami aro ekkan, iye, Ostosila ghor ekkan tuli hebong. Senotte amar balokkani ghor tulibar age, te tenga poije hintu financial pura kom oyon do. Nei ar sonyo oi age. Financial te haraga bhante jebakke amar bocchegi. Te aro olode haraga ekko lageye, sibe olode maje 3500 tenga. Bojora olode 1500 tenga. Te tar olode goda khorosani indi mondir committee torobottun, mondir seba committee, mondir seba dolottun olode ami sini bekkani ei expenditure ani bear guri. Olode ekkene jiddur amar ham guribar icche age, ijebe tenga poije no thanar karone, financial hom karone ami ikke hamani hosto do oi, jiddur oye, jiddur age. Ikke desona hollo do amar onek tenga amar dorkar oye. Mane desona hollo pej gotte siyet 33 koti ar 55 koti oye amar desona hollo. To 33 koti ar 55 koti iye guri arai, sil balo, sini bekkani ani anai, skirting hoite goda iye jade amar ejo lago guri horoj agon. Amar ikke budget nei amar ikkini. Te ikkini iye guri no pari. Hintu aja gorong, aro onek pide jikku jikku, pede pede iye guri di ai. Ittur per, uttur per sini horoj oi, iye oi. Phul joma gurinei je tenga poije iye guri no pare. Te ikkini ami iye guri thik guri no paribong mone gorong, karon financial hom. Financial judi thedak, tenga judi thedak, ami ikkine ei puro desona hollo sada guri garai, te onyo hamot o je balokkani age, ei guri thei pailung. Te senotte mui ei amar Buddhist jatto jiddur agon, goda ei world-ot, aja gorong, mo hodani do onyo jattune je no bujibo, mui haron Changma hodadi gurinei hongor, je ama jatto do je bujibe. Mui tara sidu ekkan gurinei appeal guri dong sange olode amar je ettur hamani je iye pori age. Aja gorong tarattun je hiju bol pebong financially, judi tara hono jone indikke donation judi iye guri paron de oi, punyo bagi judi obo chan de oi, hamakkai gurinei amare iyot je jidukko paro bol dibe, bol dibe bilinei mui aja gorong. Je ene iye bol don, iye jong bol dedon. Aro bobissoteyo mui je bol dibe bilinei aja gorong je tara punyo, tarar bole, tarar iye uddogi ami olode ei desona holan. Je aja guri diya sara, jani sara guri paribong guri. Hintu finance jodi ami onno donation no goro, ja guri obo. Senotte mui tara sidu hojoli gorong. Jara jara punyo bagi obar agon, hor tenga, der dukko pare, punyo iyette donation dibatte mui hojoli gorong. Jate ami ei punyo holabo jene aro jitto bagi age, sini olode ami guri pari para, puron guri pari para, ba aro ekbar mui hojoli gorong tara sini amare tenga poije, karon amare sombol dibe bilinei tara sidu hojoli gorong. Te judi sendikke hono jone transfer ba donation judi bol dibe sande oi, ami ekko je number, iye, GPay number, judi GPay gurinei dibar sande oi, number bo olode 7894245151 gurinei se number bo GPay guri di paron. Te GPay olode ekka soja, ekke bej bhag GPay iye laron. Judi hono jone donation iye dibar sande oi. Te olode amar se barayo hoja pire ektal hinibatte age. Ejo ami hoja pire hissu hini no pari, aro nuo nuo gurinei mondirbo iye guri baneye, setto mane amar tenga poije hom. ene goja bide ami thik guri no parim. Ja goja bide hoyekkan hinni, te aro Kamalanagar Mahamuni Buddho Vihar rottun president bhante amare ektal poja di padi, jemon baloj, bajon hodora, blanket, padi, chair, balokkani poja amare di padi. Te aro se barayo Sumongol Buddho Vihar Lompogat. Tarattun no amare ektal gurinei poja je degor di padiyon, baloj, padi, habor sugor, balokkani chair, table, Buddho murti uno bekkun Sumongol Buddho Viharottun padiyon. Ami Buddho murti ikkoyo banei no pari. Te bekkun jidukko Buddho murti iyot degor, sigun bek Sumongol Buddho Viharottun tara donation gocchon, donate gocchon. Te Ajasora jibe nahi amar iye bor Buddho murti age, sibe Ajasora tun sibe donation gocchon. Te olode ui jokke ami mondirbo opening guri thombe ai. Sokkene olode bhante, president bhante te nijeyo ecche, nije ene tara Buddho murti dibe ani don tara. Se gurinei olode amar poja pirani hiju iye oye, tara je jekkani don, seni loi ami ikke apadota ei sale. Ei somosto balokkani amar poja pire don. Tara judi se poja pirani no didak, ejo baluttur, aro amar mondiran aro baluttur iye thelun, pije thelun oye ai. Ikkine se hamani loi balokkani ami iye guri pari se pojani loi. Sromon ikkine ami mui hede ek polai hurijon, 19 jon hurijon ami guri pari. Ikke sromon abadoto ikke 17 jon agon ama mondirot sromon. Te sromon no batte yo ami sibor hini no pari. Hintu jokke nahi ami mondirbo utsorgo guri, sokkene president bhante hoi diye de, tumi judi sromon guriba, sokkene pattale mane mottun hiju sohojogita diba aro. Te se poredi jeinei je te olode sittun amare 15 set moto sibor amare di padeye goi. Sini loi ami sromon guri, te se pada olode Anando Buddho, jibe nahi Babusora mondirot thai, te iyot accha di padeye amare, totally olode 25 set, ama sidu sibor age. Te senotte se siborani loi ikke apatoto mane roman sromon iye guri di pari, ami ekko siboro iye guri hini no pari, sabebo amar hom. Atte babu onek mondirot do je hobor pa jai, hodokkani poja pire iye lage, nitto poja pire sagor iye lage. Atte ami siyot aro onek hi hoide ami ejo poja pire hinibar age, hini no pari. Senotte aja gorong mui amar Buddhist jatto tun mui hojoli gorong olode judi aro indikke gurinei, ini olode je jinissani lage sini olode hale dan oi. Senotte jar jar hale dan guribar mone hoi, indi punyo bhagi obar mone hoi mane iyot doye gurinei amare donation dibe tulinei aja gorong. Mui tarattun ektal gurinei expect gorong, haron song song Buddho jat, mondir judi ekkan udede oi, bekkunotte edi sob hittedi unnoti oi, dhormo dik dige. Lega poragano iye oi jai oi sottun, lega degi uni oi. Iyar agedi onek ami tole puri tedong, je hono dik dige se mondiro hobor, iye hobor ami Buddhist jatte hintu ami Buddho dhormogan hengori palai, Buddho hobor no pedong. Ei jagat olode mondiran ene ektal gurinei poriborton oi jalloi, hintu adaman agor tulonai olode 4-5 mas ego bodoli jeyegoi. Senotte mui ektal gurinei huji odong, huji odong. Te age sale hollo hoda onek gom lagilo, je bobissote aro dega obo.